Ale, mersi, mersi Alain. Ek seki mo pe propoze pou sa papie zordi la, se, mo'nn sey fer enn lexersis, pa enn letid, mo fini dir, li pa enn letid, li enn lexersis ki mo'nn fer par bann mwayin maniel pou sey gete dan MBC ki plas langaz kreol ena dan zournal televize. Savedir, seki zot apel JT, savedir zournal televize 7h30, toulezour tanto. Mo dir, dapre seki mo konpran, kapav mo fer erer, me sa nouvel 7h30 la, li enn li nouvel pli inportan dan tou bann nouvel dan lazourne. Alor, seki mo'nn fer, mo swazir, kan mo ti propoze LPT, mo ti dir, mwa, mo pou swazir enn zour. Ek lerla, mo pou get sa enn zour la, ek lerla, mo pou donn enn de bann obzervasion. Alor, mo pran dimans 1er oktob, zourne internasional pou bann personn aze. Savedir, zot fini gagn lide, ek lerla, mo dir, petet li kapav inpe ena enn, li pa ase, eski mo pran enn deziem zour, lerla mo pran lindi 22 oktob, inpe pli resan. Bon, kan mo get toulede nouvel, mo pou donn zot bann detay ki manier mo'nn ariv sa. Enn zafer mo'nn obzerve, se ki kouma gramatin, intervenan Christelle Leroy ti explike ki ena enn, dan nouvel, ena enn ierarsi dan so nouvel, non? Kan li pou dir, dan so tit la, li ena premie tit, deziem tit, trwaziem tit. Seki mo'nn remarke, amizir pli tit la lao, sa premie obzervasion, li pa neseserman konfirme. Alor, pli tit la lao, ena pli boukou kreol. Mo dir, ah bon? Li interesan. E pli ou al anba, pena kreol. Savedir dan bann tit. Alor, mo donn enn lexanp lor ki mo baz sa obzervasion. Alor, pou le 1er oktob, nou gagn headline, savedir tit pou nouvel, li otour 2 minit. Lerla nou gagn Swami Vivekananda Pai, kot pe resevwar 7000 dimoun, personn aze. Minis Solidarite Nasional pe akeyir zot ek invite de mark Pravind Jugnauth. E kan mo get sa item la, li 15 minit. Kat ladan an franse. Nouvel franse sa. 11 ladan an kreol. Petet, otour Christelle pe sakouy latet. 11 ladan an kreol. Ek nef ladan, Premie Minis so lor 11 minit la. Leres, Madam Minis Daureeawoo, ek lerla prezidan bann personn aze, sa partaz sa de lot minit la, sa se an kreol. Alor, mo dir, non, me sa kapav akoz enn zour spesial. Lerla nou gagn deziem nouvel, gagn enn piblireportaz, ladan osi ena kreol, piblireportaz la, kouma dir, li pa reklam, li espesial reklam, mo pa tro kone, me li an kreol. Lerla nou gagn lor lafarinn fortifie, savedir lafarinn ki pou ena, pou azout fer ladan akoz ena boukou dimoun ena lanemi. Ek sa, li otour 3 minit, ladan, Minis Jagutpal gagn otour lamwatie, 1.5. Savedir ou gagn kreol. Lerla ou gagn Bazar Goodlands, inogirasion. Enn ti bout franse, 1 minit kreol, parski dimoun pe koz lor bazar. Statistik ledikasion, petet Bann la pa anvi nou konpran 2 minit franse, zero kreol. Lerla fet relizie, 1 minit franse, 1 minit kreol, mwatie-mwatie. Lerla ena regat dan Grand Gaube, li enn tipe dan otour enn lames, enn zafer relizie, li osi 1 minit franse, 1 minit kreol. Proteksion zanimo, parey. Kouma dir, mwins ki 1 minit franse, mwins ki 1 minit kreol. Lerla ena lor sokola, 2 minit franse. Lerla ena lot piblireportaz, enn Maore, tax. Sa, kreol, 2.5 minit, kareka. Parski dimoun bizin konpran. Alor, lerla, ler internasional, 2.5 minit. Spor, 4 minit. Non, 2.5 minit internasional, franse. E mo pa kone so orizinal ki ete, me so lavwa franse, lavwa speakerine la franse. Spor, 4 minit franse. Meteo, 1 minit franse. Alor, total, kan nou gete, pou sa, le premie oktob, 24 minit franse, 20 minit kreol. Kapav dir, preske, kapav dir, preske balanse. Me selman, lerla mo al dir koumsa, be, mo dir kreol. Savedir, enn lot obzervasion kapav fer la, mo dir, les mo rod enn lot zour. Lerla mo pran le 22. Kan mo pran le 22 oktob, le 22 oktob, enn lindi. So nouvel ti 45 minit. Otour 45 minit. Bon, mo pa met tro segonn, hein, parski pou pran mwa boukou letan. Mo pa pou gagn letan. Alor, gro tit, 2.5 minit, otour. Insidan Sitadel, 2.5 minit kreol, 5 minit franse. Nouvel relizie, franse, 11 minit. Enn bout kreol, pa dir miner. Me nouvel relizie la, de nouvel relizie, 11 minit. Franse. Pri disik pe monte lor marse mondial, 3 minit franse, 30 segonn kreol. Enn reportaz, anfet, enn zoli item nouvel lor bann pano solar flotan lor zourne lenerzi, 2.5 minit franse, 0.5, 30 segonn kreol. Lasante piblik, sterilizasion moustik, ki enn zafer bien inportan, li 3 minit, mwins ki 1 minit an kreol. Madam inn koz enn espes kreol. Lerla, Rodrig, 2 minit an franse, 30 segonn kreol. Ena enn santener, Pointe aux Sables, franse, 1 minit. Kominike organizater konser Sitadel, 1 minit. Internasional. Sa mwa, se la kouma dir mo diverze. Ok. Mo anvi diverze lor letid ki mo fer, parski, etandone ena sa bonbardman larme Izrael lor Gaza, enn zenosid ki arive laba, mo anvi gete, be, ki manier misie pe prezant sa. Nouvel, le 22 oktob. Move letan dan Langleter. Interes nou parski nou ena siklonn dan Lerop, dan Karayib, siklonn, tranblemandeter dan Nepal, prezervasion koray dan Lasinn, internasional. Nou dir, bon, deziem item nouvel internasional, Myanmar, vant alankan pier presiez. Alor, ou gagn 5 minit internasional, pa mansionn ditou seki pe arive dan Gaza, dan Palestinn. Pourtan, gouvernman propozision. Ale, ok. Lerla, nou gagn spor. Sa spor la, par rapor a lot la, sennla la, ena an franse, plis osi ena 3 minit, 6 minit franse, 3 minit kreol, parski ti ena bann atlet ki pe koze lor zot spor. Alor, li, sennla la, li 43 minit nouvel la. Ek ladan nek 7.5 minit ki an kreol. Ou pou trouve ladan, pena okenn eli ki'nn koze. Savedir kan bann eli koze, ena tandans, li gagn plis kreol parski zot bizin koz ar dimoun. Alor, savedir ou trouve ena inpe mwins kreol isi par rapor a sa lot la, zis pou konpare. Par kont, kan mo'nn get, mo'nn zis fer enn ti lisez vit vit, parski mo ena enn ti letan, mo'nn get zournal kreol pou mem zour, le 22, kouma intervenan Christelle Delmas ti dir, li ena otour 20, 21 minit. Me selman, pa bann mem item ki kouver. Par exanp, lor CEB pena pano solar, lontan pena an kreol. Pourtan, ti inportan, pena. Lasante piblik, pena an kreol. Ek lerla, bon, internasional, 1 minit. Apepre sa bann mem zafer ki mo'nn dir zot la. Pa ti ena Pierre Pérez, ti ena bann zafer siklonn, 1 minit. Ek meteo, 75 segonn, ek lerla, an franse, ti 1 minit. Alor, sa donn zot, sa obzervasion ki mo'nn fer pou sa ti lexersis ki mo'nn fer la. Ek obzervasion la, kouma dir, aster, sakenn dan zot, kan zot get nouvel MBC, zot kapav fer obzervasion la pou gete, eski li konfirme, eski li al ver sa ki, kan, kouma dir, parski li enn radio televizion piblik, enn televizion piblik, eski kan pe donn nouvel, ena mesaz, ena zafer ki bizin traverse, li an kreol. Sa ki pa tro bizin traverse, oubien apre, sa, li kapav an franse. Me sa donn nou enn lide ki nou langaz, li ena enn gran stati dan sa sans la. Ki ou dir, li ena enn stati. Parski kan ou le koz ar nou, anvi nou konpran, anvi sa rant dan nou latet, li dan nou langaz. Aster franse la pa kapav fer sa. Mo pa kone pou ki, me sa ti lexersis ki mo'nn fer la, sa ki li ena dir. Ala, mo partaz sa osi.